Diyos, maray na hapon po sa indogabos mga tugang ko kay Kristo. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atindir kan banal na misa, paki-off o ilaagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante o rogna sa laog kan Santa Misa. Mantiniron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon in Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod tabi ang gabos para sa pagpamibi kang Oratio Imperata, pamibi para sa katuninongan sa kinaban. Sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Maheherakon asin maugayon na Ama, dai ka masasabotan nin si Isay man na nagsasabuag nin iriwal. Dai pwedeng mag-ako sa imo ang si Isay man na nagmumuot sa byulensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kahorasaan, byulensya, asin kagadanan. Rangaha ang sa imong kaakian, asin buksan ang samong mga puso sa paglaom. Tanganing giraray mamidbidan ang mga aldaw nin siguridad asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan asin reyna nin katuninongan. Tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas, na nakakagadan asin nakakalupog, nabutasana ang sa indang mga amunisyon. Ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawohan, nasunodon ang lay kan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkudan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas. Maging responsable asin galangan ang diretso kan gabos na tawo. Na makua ang ranga asin kusog kan mga naghihinguwa para sa katuninongan. Sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man ang lambang saro sa to, magpuon ang gad asin dayupot na maglakaw sa dalanin tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos ning dugo kan sa imong banwaan, inigabos hinahagad mi sa ngaran ni Hesukristo, ang prinsipe nin katuninongan. Amen. Sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Idulot po niya to sa Santa Misa ang mga minasunod na mga intensyones. Pasasalamat kahagadan ni Ernesto Von Taday Aquino and family, ni Mr. and Mrs. Rolando G. Chua and family, kang Mendoza family, kang Aike family, ni Ricky Jammer, for items secured in DepEd Albay, kahagadan kang Poyo family, pasasalamat kang Maloles family, ni Ryan Altabano and family, kang Riganet family, ni Soledad Duran, asin kang Kinday family. Special na intention, kahagadan kang Mendoza family, for safety and good health for the family, ni Rosana Lorica Austero and family. Special na intention kahagadan ni Christine Buen for good result of procedure of Saturnino Quijano, kahagadan ni Francis Antonio and Oscar Jero. Para kay Bonifacia asin Anselmo, sa saindang special na intention kahagadan ni Sonia Hortizela asin kang Kinday family. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag. Sa kalag ni Rudy Asinelda, kahagadan ni Irene M. Tulalba. Kalag ni na Eduardo, Angel and Ricarda, Herminia, Eduardo, Alfonso, Teresa, Efren, Anita, asin for all souls in purgatory, kahagadan kang Mendoza family. Para sa death anniversary ni Conchita, kahagadan ni Lenny Mores. Kalag ni Arlene, kahagadan kang Moraza family, ni Emerson, kang Villarasa family, ni Ricardo, Raul, asin Ariel, kang Aike family, ni Rene Clert, asin Divine, kang Lai Java. For all souls in purgatory, kahagadan kang Maloles family, kalag ni Juan, Remedios, Quinten, Gloria, Macario, asin Consuelo, kahagadan kang Broncano family, sa kalag ni Ricardo asin for all souls, ni Ryan Altabano and family, kalag ni Nazario, kahagadan kang Cardel family,
kalag ni Alvin, kang BRHMC Nursing Service, asin sa kalag ni Leonora asin Minda, kahagadan kang Kinday family. Ngunyan, misa antisipada para sa ikakag-anom na Domingo kan ordinaryong panahon. Banwaan ng Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton po niyato ang awit sa pagpuon. Ngarang kadama sinaki singkan Espiritu Santo. Amen. Kaguranglan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Matugang ako antal sa tao mga kasalan. Tayo na magkanayo kita mo selebrar ang mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahan. Asin sa indo mga tugang. Talagkasala ako ni makuri sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangadji ako ki Santa Maria, dahil nga Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibis, kaguranan tang Diyos, mahirak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pagpatawalan sa tamang kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Cristo
Gloria in excelsis Deo. Kawayan sa Diyos ang kaitaasan, asin sa dagat at tulungan, sa mga taong marayan mo. Ginoo mami ka, rinurok yami ka, sinasamami ka, Pinapapuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka. Huli ka, nakulang mong kapurawayan, kakurang na Diyos, halilanginan, Diyos amang makakamhan, kakurang na aking bugtong Yesu Cristo, kakurang na Diyos, Cordero kan Diyos, aki ka naman. Ikaw na nagpaparag ng mga kasalan kan ginawan, kahirami kami. Ikaw na nagpaparag ng mga kasalan kan ginawan, ako ay sa mong pagkimahirap. Ikaw na nagtutupaw sa tuog ka naman, kahirami kami. Dahil kasalanan, banal, kasalanan, kakurangan, kasalanan, Urok alam ka, Jesu Cristo, kailan ang Espiritu Santo sa kamamayan ng Diyos Ama. Mamibi kita, kagurangnan, kaugayan sa imong mga nasasangkuban, sin kay raking padakula sa indan, mga balaog kan sa imong grasya, tanganing sinda na mainit sa paglaom, pagtubod, asin pagkamuot, daan na magpadagos, na nagbabantay sa pagutob, kan sa imong mga pagbuot. Huli kay Yesu Kristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, kay pamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Dios, sa kabos na kapanahonan kan mga panahon. Sa enot na babasahon, pinapagirumdom kita na ang Diyos, iyo ang burabod kan hustisya asin pagkaherap. Nagpapahiling kan sa iyang pagpasensya asin pagtao sa iyang mga aki, nin oportunidad na magbakle. Pagbasa sa libro nin kadunungan. Ang gabos na bagay nasa pangataman mo, asin mayo na nin ibang Diyos, na aatabangon tanganing patunayan na tamaan sa imong paghukom. An sa imong kusog, iyo ang ginigikanan nin hustisya. Pwedeng mahira ka kiisay man. Huli ta ika an kagurangnan kang gabos. Ipinapahiling mo an sa imong kusog, kun an mga tawo nagduduwa-duwa sa kapanuan nin sa imong kapangyarihan. Pinapadusahan mo an si isay man, na nakakamidbid kan sa imong kapangyarihan. Alagad, dai ka pinapadusa, dai iya ninda pinapahalagahan. Maski mayong sukol an sa imong kapangyarihan, alagad saro kang mahihirako na ukom. Pwede mo kuta nang gibuhon sa mo an anuman na buot mo. Alagad, matinios mo kaming pinaghahadian. Huli sa mga bagay na ginibo mo, tinukduan mo an sa imong banwaan, na an sarong matanos na tawo, dapat man na maging mabuot. An sa imong banwaan, tinawan mo nin dakulang paglaom. Sa pagtaos sa indanin panahon, tanganing magsulsol kan sa indang mga kasalan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos.
Ika kagurangnan makagaya-gaya asin mahuyo. Ika kagurangnan makagaya-gaya asin mahuyo. Ika kagurangnan marahay asin mapinatawad. Mayaman sa pagkaherak sa gabos na maimbod sa imo. Himatea kagurangnan an sakong pamibi. Hinanyoga an tingog kan sakong pakimaherak. Ika kagurangnan makagaya-gaya asin mahuyo. An gabos na nasyon na ginibo mo, maarabot na magsasamba sa atubang mo. Kagurangnan, asin papamurawayon mo an sa imo ngaran. Tadakula ka, asin nagigibo nin mga ngangalasan. Ika, o Diyos, ika sana. Ika kagurangnan makagaya-gaya asin mahuyo. Alagad ika kagurangnan, Diyos na maheherakon, asin maugay, matinios asin mayaman, sa pagkaherak sa kakatutuhuan. Lilingya ako asin kaugayi, itao mo an sa imong kusog, sa imong surugoon. Ika kagurangnan makagaya-gaya asin mahuyo. Sa ikaduwang babasahon, ipinapasabot ni San Pablo na ang Espiritu ang nagtatabang sa satuya, lalo na kung kitam nagluluya. Siya nagpapamibi para sa satuya sa mga oras na dai niya to aram, kung ano asin paano ang pagpamibi. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, siring man tinatabangan kita kan Espiritu sa satong mga kaluyahan. Day kita tataong mamibi siring sa maniniko. Alagad ang Espiritu na mismo ang nakikimaherak sa Diyos para sa to. Sa mga inagrangay na daita ikapapahayag sa mga tataramo. Ang Diyos na nakakaaram kang nasa puso nin tao. Nakakaaram kan buot sabihon kan Espiritu. Huli taan Espiritu namimibi susog sa kabutan nin Diyos para sa mga banal. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Gagurangnan mapasaindo, Asin sa imong Espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, susog kay San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sa pang parabola, inistorya ni Jesus ang kahadianin langit nakakabaing sa sarong paraoma na nagsabuag din maray na bani sa sayang uma. Alagad sarong banggi, mantang natuturog ang gabos, nag-abot ang kaiwal niya, nagsabuag din mga doot sa uma sa kanaghali. Kan nagtalubo na ang mga bani, dangan namo nga na ang mga ini nagturungaman ang mga doot, kaya nagduman sa ang paraoma, sa paraoman mga suruguan ang sinagapot, kagurangnan bakong maray na bani an sinabuag mo sa imong uma. Tadaw ta may mga doot. May mga doot na. Kaya wala nagibo kayan ang simbag niya. Bot mo na gaboton may ang mga doot. Anapot ninda nagsibagang paraoma. Dai ka tatibaan magabot pati an paroy. Pabayay sa nang magtalubo sabay sa paroy, sagod na
sa pag-ani. Sa pag-ani, ipapagabot ko enot ang sa mga paraani ang mga doot, dangan ipapabugkos ko nganing suloon. Pagkatapos, papaani ko ang paroy, dangan ipapasaray sa harong-harong ko. Nagistorya pa sa Jesus sa ida kan parabolang ini ang kahadayan ng langit nakakaagid sa sarong tawo na nagtanom nin pisog din mostasa sa iyang uma, ini ang pinakasadit sa gabos na pisog. Alagad pagtalubo, iyo ang pinakadakula sa gabos na tanom. Ini nagiging sarong kahoy, kaya ang mga gamgam, minatugdon sa kami na gibo kan sa indang salagan sa mga sanga. Nagistoryaman sa Jesus kan saro pang parabola, ang kadayan nin langit, garo libadura, sinalak nin sarong babae sa 3 litro nin arina sagkod na nag-usbog ang bilog na minasa. Ini kabos tinukdo ni Jesus sa mga tao sa paagin mga parabola. Mayo siyang itinaram sa inda na day nagamit nin parabola. Ginibo niya ini tanganing mautob ang sinabi kan propeta, mataram ako sa inda sa parabola. Papahayag ko sa ina ang mga bagay na natatago poon nalalangon ang kinaban. Dangan binayaan ni Jesus ang mga tao as sinaglaog sa harong. Nagre-resayan mga disipulo sinagsabi, paliwanagan man sa mo ang kaulugan kan parabola kan mga doot sa uma. Nagsabi sa Jesus ang pagsabuag, nagsabuag ang maray na banhi iyo ang aki ining tawo, ang uma iyo ang kinaban. Ang maray na banhi iyo ang mga tawong kaayon sa kahadayan, ang mga doot iyo ang mga tawong kaayon kan maraot. Ang kaiwal na nagsabuag kan doot iyo ang diablo, ang taganihan iyo ang katapusan kan panahon. Dangan ang mga paraan iyo ang mga anghel, siring na tinitipon sa kasinusulon mga doot, siring man ang mangyayari sa katapusan kan panahon. Sugoon kan aki inintawan sa iyang mga anghel nganing tipunon. Saka paluwason sa iyang kahadayan ang gabos na naging dahilan ng kasalan, sinang gabos na paragibo rin maraot. Iaapon sinda sa ornong nagkakalayo, magtatangi sin na duman, sin magraragotan sa inang mga ngipon. Dangan magliliwanag siring sa aldaw ang mga matanos sa kahadayan kan sa indang ama. Ang may talinga magdangog. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Ikaw po ding pastoral letter, kali CBCP. Kaya lang ang tema, medyo haraniman sana sa Ebanghelyo. Kaya siguro, matao na lang akong dikit na mga reflection digdi sa CBCP letter. Pero itong mayor na kaiba sa homily, yun po itong manunungod sa Ebanghelyo. Kanagaging Domingo, ang tema kang Ebanghelyo yun itong parabola kang paraoma, so nagsabuag sa ibang klaseng daga na babaing sa puso ng tao. Kaya kung paano kita nagwe-welcome sa pisog o maray na bareta kan kagurangnan, sa paagi ni Kristo, sa bahikan simbahan, iyo man iyan ang magiging klase kan sa tuyang pag-ataman kan banhi na hali sa Diyos. Kaya, ikaw dyan yung mga tao na pag natanggap so salita ng Diyos, biglang nauugma, alagad, sabi nga ni, kung dakol na tunok, umaga po, sabing daga, madali po na mawara. Taday man nakagamot. Pag matunok baga, may kalaban sa
yaman o pagkakan, so tunay na tinanom. Kaya kung sarong tao man may kalaban man ang kagurangnan sa sayang buhay, natural, mahati sa panahon o sa pagtingin kang tao sa mahal na Diyos. Ang pigasan sa tuya, buon marayang pag-ataman ta sa sayang tataramon, 100% ang ani. Dahil ko aram kung pirang sako iyan, no? Pero sa tuyang kakulangan, sa tuyang sabi nga ni weakness bilang tao, di kita nakaproduce ki 100%. No? Kaso bago sa pagbunyag ko, may dawa akong binunyagan. Sabi ko, ang pagpuon kang Kristiyanismo sa sarong pamilya, iyo ang bunyag. Kamo na mga magurang, as in mga ninang-ninang, madrina, padrino, kamo ang makakasaksi sa pagbuklat kang aking ini sa pagtubod. Kamo ang enot na magtutugdo sa iya. Kaya kung nagkulang man kamo, o dahil nito nagibuan sa indong obligasyon, pasensyahan na lang. Pero hinahagad kang Diyos na kaibahan kamo, kamong direktamenting matukdo, takamong yaon sa harong, kamo ang mga pigaapod na mahal sa buhay. And even, kung isay punta, kung kita nag-aagom bago pa mag-aki, nabubunyagan, bako baga ang tunay ang agom mo, kung tunay mong minamahal, bagiran mo rin siya ng manangod kay Kristo. Tanganin, kahit magiwalay kayo, minatukudo ka sa iya. Ano pong tinutugdo ni Kristo? Kung nagkamali man ang sarong tao, patawadin mo. Pagbigyan mo pa siya ng another chance. Ang kaguranan nga ni, kadakol na chances ang binibigay. Di naman agad magtatalobo ang itinanim sa puso ta. Igawa man ang mga panahon na natsutsok. Kung baga na, anong abudgan sa Bicol? Dahil na kakalunok na maray, no? For lack of air, for lack of food, no? Kaya nagagadan ang salita ng Diyos sa atin pa lang, no? So, magayon ng pamilya, gayon ng ago, mahal sa buhay, they should be instruments for us na binabahagi ang na-receive tang biyaya sa kagurangnan, urog ng gayo ang sa iyang salita. But together with this, ang pinakamagayon man na regalo, as in paaginin pagtistigo, pagpatunay, na nagagalak ka, nauugma ka, kristiyano ka, arin po yun, ang samahan natin sa loob ng bahay. Di ba? Ako naman nag-realize ng mga teenager, ang gulo daw ng buhay sa loob ng pamilya. Kaya, yung kanilang mga barkada, yun ang kanilang pamilya. Because they understand each other. Maliban na lang kung dinadala sa mga bisyo o mga forms of addiction. No? Kaya, ito biglasabing inot na parabola na yung parauma, nahirapan na atamano ng uma, kahit na itinanim lang niya maray na bani, natatay ko ang nagtubo na awot, no? Kung baga, paroy-paroy o opi-opi, which looks like the original o yung may mga awot baga na garo ang itsura, garo palay, no? Kaya, and they grow very, very close to the real plant. Kaya, pag haralion mang bigla yan, magagabot mo man so tunay na palay, no? So, anong advice kang
para leave it, no? Hayaan mo na magtadubo man. Tangani pagabot kang oras, susuloon, so peke na palay, so awot, asin sa tunay na palay, ito so igagather sa iyang kamarin o sa iyang sarayan, no? Mga tugang, sa buhay ta sa pagtubod, sa buhay ta sa pamilya, aram ta bagay, we are aware na may mga aki kita, yung mga mal sa buhay na sabi nga, may problema sa pag-iisip. May mental health problem. Ini po ang tema kang CBCB Pastoral Letter. Dinulita, kadakol na dagong ta sa news, sa mga eskwelahan, may mga barilan, may mga kung ano-ano na nangyari na hindi natin inaasahan. Kahit ito nga ning panahon ng pandemic, naalala ko, doon sa Santo Domingo, ikaw po doon man na sarong aki, garo high school, umalag pa lang high school, nagpakamatay dahil hindi daw siya binibili ng magulang niya nung laptop. Dahil kailangan baga, di ba, yung mga online, today man pwede suko contact, no? Because of the COVID virus, no? Pero sabi ko, mukhang napakababa na ng threshold ng mga kabataan, no? Kahit konting bagay lamang, sisisihin mong sarili mo, sisisihin mong magulang mo, tapos papatayin mong sarili mo. So, siguro, ang pagkasabi po kang CBCP, ang katipunan ng mga obispo sa mahal nating Pilipinas, iyon na huwag nating sisihin itong mga bata na naiibang pag-iisip, hindi lang pong bata, kundi mga matanda man, who are, sabi nga ni, passing through a certain time in their life na hindi nila makaya, kaya medyo nakakaroon ng problema. Pero, kaya nga ni tayo magkakasama sa pamilya so that may maganda man na panahon o wala, in good times and bad times, dapat nagtutulungan tayo. We bear each other's burdens. Tingnan mo si Kristo, pinapasa ng krus para sa ating mga kasalanan. Kaya, kung may kanya-kanya man tayong krus na pinapasan, sana ma-feel natin kung gaano kabigat ang krus na iyan ng pamilya. Ang isang may sakit, ang isang minararamdaman is a problem of the whole family. Di po magsisihan, di po magkondena, di po mag-judge. Sabi baga, sa parabola, tinugutan yung fake na tinanom, nagpe-pretend na siya tunay na palay, and yet, hinayaan na mag-grow. So sometimes, kung di man na-challenge ang buhay ta, pero easy-easy lang, hindi natin kinoconsider na may mga times pala na kailangan natin magseryoso. How many of us would ask our children, galing sa eskwelahan, kumusta ang sa iyong pag-aaral, no? Di na yata nag-uusap. Pag-abot sa bahay, diretso sa kwarto, diretso sa cellphone. Di ba? Nyaon nga na ikaw mo, magkakatabi. Pero nag-uusap ba kayo? Hindi. Lahat naka-cellphone. So, dahil man kita nag-uurulay na, we do not know what is happening among us. Hindi kagaya noon na wala kayo ng mga communication gadgets na ini. Nagtitiripon pa kita bilang pamilya.
and we know each other's problems. No? So, ano po ang sinasabi sa CBCP letter, no? Dahil po sa ganitong problema, di po kita magsabi, number one, di ituring na abnormality ang pagkakaroon ng depression, neurosis, o whatever it is na medyo sabihin tang bako na sa maray na kaisipan, no? Bako lang po itong nagpapakamatay, nagugot. We talk also of people na because of their problems in their job, maraming na utang, siguro sa bisyo, kung ano pa mang pinagagastusan. Dito po sabihin na they're out of their minds o kaya nasasaniban siya ng demonyo. They are still normal, they're still human, and we should pay them more attention. Minsan, imbis na kausapin ta, dahil man lugod pag-intindi. Pero sino man ang tutulong sa kanila, di ba tayo rin na kamag-anak at mahal sa buhay? Yan po ang mga pagkakataon na dapat na silang ayudahan, no? Pag malasakitan. Tadeta na araman what's going on in them, no? Kaya ining pigsabi na enot na masabotan na ang pagkaigawakan siring na sitwasyon, bako po yan kahilangan na about sabihin, you're out of your mind or you're out of reality. Saro po yan na temporary yung phase na pigagyanin sa rong tao. Darana po kang inside or outside problems. Kaya, sabihin kita, kung yaong kita sa mahal na Diyos, nakikerita po ang mga krus na ini, taram ta ang nagdadara kang krus. So, pagka umansa na kita, kay riba sa Kristo. Puon kay ito asingon yan, padagos ni Kristong pig-aalsa sa tuyang mga problema. Kaya doon na tuwari ko, nagwaman po kita mga kadipisilan, bako man ikang maalsa kaan, kundi ang kaguranan. Number 2, na sa satong parokya, magmukda kita nin mga counseling groups. Kung bakit ang mga prayer groups, let's insert the counseling, giwo ng konting privado o yung medyo may privacy naman, hindi natin exactly confession. Tangani po, maintindihan ta. Minsan, ang problema baga, ang kailangan man sa nakano'y makausap, sabi da, kung nakausap mo na, naisiwalat mo ng problema mo, dinadara mong kabigatan, kalahati daw ay na-solve na. But if there's no one to talk to, diyan na po naglalala. So, naawa ng sarili, nagsiself-pity, kung sino-sino ang sinisisi. Pero kung may saro po na kumikilala sa kanya na kapatid, bako lang sa dugo, kundi kapatid ki Kristo, then that's the time you really welcome the person bilang kaibahan mo na nagbabaklay sa dalaning kabanalan. So number 3, sinabi ito na, do not judge, do not condemn. Sa iba man po, malayo pa po ang time of judgment. Katulad ng sinabi ni kwento sa iyang parabola ni Jesus, ito na pagtalubo kang upi-upi at saka yung palay, yun po yung mundo ngayon. Pero hanggang kita nabubuhay sa pagkamot at pag-ako sa lambang sarok, ito po napigasahan ta sa huring panahon na paghukom. Mas lalo pong kakatakutan natin. Pero kung natatanggap mo naman ang kapwa mo bilang kapatid mo sa pananampalataya, then expect something
na hindi masyadong mabigat ang paghukom sa imo. Marunong ka man na makinig, marunong ka man na yumakap sa kapatid mong nahihirapan. Di ba, ganyan naman ang Kristyanismo? To show something positive to your fellow brother or sister na nahihirapan. Darating din ang araw, ikaw rin ang mahihirapan. Pero kung wala ka man lamang nahawa sa kapwa mo, mahiya ka naman na humingi ng tulong dahil ikaw rin mismo ayaw tumulong. So, hindi na bagang pigapuntang pagmalasakit. Hindi na po si Bongo ang marunong ng malasakit. Lahat tayo. No? Kung may sakit, may malasakit. Kaya, gawin natin yan. It's part of our being Christian na magmakulog. Paiwason ang pag-unawa sa puso, dagdagan ang pagdangog, dagdagan ang pagiling, at tinarawan kita kayan kang Diyos kung paano day tagaramiton, matarakla yan, no? Kaya, this is the time to understand, no? This is the time to widen our hearts, to give more patience, more tolerance sa mga tugang tang kahit minsan ayaw nating dinggin. Pero dahil nga mahirap ang panahon, sa sarong semana, mamala naman ang langis, kung ano na naman ang mangyayari, ang mayon dahil nagupundo sa pagtuga, may mga pa insert pang typhoon, ano na lang gagawin natin? May mga lindol-lindol pa. Ano yan? Ano yan ni Lord? Panggising ni Lord. Takita na mga natutulog na sa pagtubod kailangan ng gisingin. Dahil na po kita marunong magmalasakit sa kapwa. Kaya marami na pong mga nababaliw, quote-unquote, na mga tao. Pero, sabi yan, mga santo, ang tunay na ang nagtutubod kay Kristo, baliw na tao. Bakit? Kasi, sa kinabanbaga, si Sayang Pig titingala. So, number 1. Bako lang number 1. Numero 1. Di dapat siya matapakan, no? Pero may dapat siyang number 1, no? So, ano namang ginigibot, Yun na nga yun. Pasikatan, inggitan, but that's not the way of Jesus. Pero kung susundan mo si Jesus, dahil ka nagpapasikat, nagpapakumbaba ka, sasabihin ng tao, baliw, hindi ka tagamundo. Talagang dahil tagamundo ang Kristiyano, tayo ba man ang sa iyang sinusundan na patakaran, sino yung patakaran ng kagurangnan na nag-promise sa kanya ng kaligtasan. So, mga tugang, sometimes, it's not so abnormal to be out of our mind. Pero ang ibig sabihin yan, ang pagtubod ni Kristo dapat na mas mamutawi kaysa pagtubod sa ating sarili. Buksan ta ang ating mga puso sa pagmamahal na nag-uumapaw na galing kay Kristo. Na sana po sa kaunting pagtulong sa mga sabi nating may mga problema, pagpangadji, paglapit sa kanila, pagbukas ng puso, pagdinig sa kanilang mga sinasabi, ini po ang mga paagi tanganing masabi ta na kita nagsusunod kay Kristo dahil mga paraan po yan ng pagmamahal sa kapwa. Sabi ni Jesus, ang hindi magmahal sa kapwa, hindi rin nagmamahal sa Kanya. Kaya, kasama na pagtulong ni San Judas Tadeo at Maria Inay ng Kaligtasan, kita gabos po, muling magising na ang kapwa mo lang ay nandyan sa tabi, sa harap, sa likod, at nangangailangan po ng pag-unawa at pagpatawan. Maybe for some, no?
Bidisyonan kita, magtindog na sa pagpahayagan pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Dios, amang makakamhan, kagibo kan langit, sin kan daga. Kan gabos na nahiling, asin day nahiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo. Bugtong na akit kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya na kaigwakan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa tong kaligtasan, nagilig siya halik sa kalangitan, asin nanilaman uli kan Espiritu Santo, kibirin Maria, sinanitaw, ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtiyo sagot sa kagadanan, asin linubong, asin kanikatulungal daw na buhay liwat, sosog sa mga kasuratan, asin suminagat sa langit, nagtutukaw sa tuukan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. Ang sa iyang kadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kaguranan, asin kagtauning buhay, nagikan sa Ama, asin sa Aki, siya kaibagat Ama, asin kan Aki, sabay na sinasamba, asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi ng mga propetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag sa pagpatawad ng mga kasalan. Tinagahalat ako kan pagkabuhay liwat ng mga gadan. Asin sa buhay na maabot na panahon. Amen. Pamibinin banwaan. Bilang banwaan na panahon ng kaluyahan, darahuntaan sa to mga pangangaipo sa langit no na Ama, na sa iyang dakulang pagkaherak sin pagkamuot, maawot na kita gabos makadigtas sin makaabot sa pagkasabot kan katotoohan. Sa labang kagadaan, iniyan sa tong sabiyon, kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa asin mga obispo kan simbahan, danay na magtrabaho para sa karahayan kan gabos na tawo na pinagkatiwala sa inda. Urog na ang mga dukha asin daing sukat, ipamiibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing bilang sarong komunidad, mamidbid niya to ang karahayan kan lambang saro, maging mamumuton sa kapwa asin maglikay na maghatol o magtuligsa sa mga napapasalang dalan. Ipamiibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nalalagalag sa makasalan na dalan, asin nakakamati nin kamunduan, kahorasaan asin pagsikwal, mapukawan kan paglaom sa pagkaherak asin pagkamuot kan Diyos, asin makabalik sa tamang dalan, ipamiibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang, mga nagsusolo-solo, asin mga nagsasakit, magkusog ang buot, asin bindisyonan, huli kan pakasabot, na ang Diyos danay na namumuot sa inda, ipamiibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan mapatawad sa saindang mga kasalan, asin magkamit din katuninongan sa langit, sagkod paman, ipamiibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Langit no na Ama, ang kapangyarihan kan sa iyong pagkamot, danay na nagaanduyog sa mo. Tabangi kami na dai mapurisaw kan mga kasibotan. Kaining kinaban, sinday madaog ning karatan sa samong pamuhay-buhay. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ando
pamibig ka mga tugang, tanganayin sa kwan sa indong atang, mga kaumanlugod, gan Diyos amang makakaman. Akuon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, nasasarong malinigo na sakripisyo, pasarigon mo ang pagkakaiba, nin mga dolot sosog sa tukon, ako ang sakripisyo sa imo, kan mga maimbod na nasasangkuban mo, asin pabanala, kan balaog na bendisyon, siring sa mga atang ni Abel, tangan nga dinulot kan lambang saro, sa paggalang kan sa imong kalangkawan, magwaras sa gabos ning kaligtasan, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Pasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maniniguan sin dapat matano sin nakakaligtas, danay si misan sa nagpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamanadaying kasagkoran no ligi Kristo no sa mong kagurangnan. Ta sa pagkamundag, binago niya ang daan na buhay nin tao sa pagtios, pinara niya ang sayang sa tong mga kasalan. Sa pagkabuhay liwat, hali sa mga gadan, ibinugtak niya ang agihan, pasiring sa buhay na daying kasagkoran, sa pagsagat niya sa imo, binuksan niya ang mga pinto kan kalangitan. Kaya kay baka nakadakol-dakol na ang Ilesin Santos, nag-aawit kami sa imo kan himno nin kamurawayan, daing tapos nagsasabi. Kurang nani kadang-kadang banal, borabot ng gabos ng kabanalan, kaya ini mga atang namimibig kami, pabanalakan ng bon, kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo, maging hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan, sa Yesu Kristo, siya na sa rugaring na buot. Pinagpasalaiban sa pasyon, nagwaning tinapay, asin magpasalamat, binakini, tinao sa mga disipulos na sabi, magako kamugabos, asin magakan kay ni. Tainihan sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Tiring man makapamanggi sa pagkayang mga kangkalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, magako kamugabos sa sin maginom kay ni. Tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bagawa sindanay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pag-ibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubot. Ipinapamaretan niya mo ang pagkabuhay mo liwan. Pinapawayan sa
Kaya kami na nagduron mo sa iyong pagkagadaan sa iyong pagkabuhay liwat, ang dudolot sa iyong magagurangnan, kining tinapay ng buhay, singkalis ng kaligtasan, nagpapasalamat, at pinapagkanig umong mga tubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimahira kami, nag-aarang, na kami nagpapakinabang ng hawak kasi dugo ni Kristo, pagsararoon, kan Espiritu Santo, kiram dumagagurangnan sa imong simbahan, nakalakop sa bilig ng kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibagan sa mga Santo Papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, sin kang kabos na klero, si Ringman, girumduma sa iyong pagkahirak, at sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, orog na itong ginigirumdum, pinapamibi sa misang ini, sinang kabos na kadandangan ako asinda sa liwanag, kan sa imong lalawgon. Kay raki kami kabos, nami kami, tangaling kaiban Santa Maria Birhen ay naakan Diyos, San Jose, sayang esposo, San Judas Tadeo, sin mga banal na apostoles, mga martires kang China, sin kabos na santos, kay tupa, nakapakayagaya sa imo, magkani kong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, na mag-umawa sa pamuraway sa imo, siring man, huli sa aki imong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakaman, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan nasin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Doon kan mga nakakaligtas na tugon sa minatuod kan Diyos no nakaugalian nangangahas kitang magsabi. Amanya mo nayaon ka sa pabanalong ng ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa dagat, insiring sa langit, at sa mong kakanon sa itao mo sa muyangon niya at sinawalon mo kami sa samong mga kasalan, siling na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa buyan. Pagdaraas sa subong, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, sa iman ligtas sa gabos na kaparisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglao masin pagdatong kan samong paraligtas na sa Yesu Kristo.
sa kagurangnan, nga nagsasabi sa mga apostoles, katuninungan ni winawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo. Haray pagalingan sa mga makasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan. Simpapakani ko siya mapatuninong, asin makapurunyog, susog sa imong kabutan, kana nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninungan asin pagkamot ng kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. magturog ang Kristo sa hirap at ginawa. May sunshine, mawara, may bagyo man o dai, kita mga magturugang Kristo. Kaya ipahiling nato ang pag-ako sa lambang saro, sa pagtao kan tanda ning katuninongan. Peace be with you. Peace. Mga tugang ngayon sa kagurangnan, sa Kristo nagtiyo sa krus, daran sa itong mga kasalan, mga kalungkutan, mga problema sa buhay. Ulitan siyang kodero kan Diyos sa papara, kan kasalan kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang kay ning kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, maoomayan. Pangatamano kita kang hawak ni Kristo sa buhay, hindi kasagor. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod tabi ang gabos para sa pamibi sa Hobileo kan Diocese kan Legazpi. Mamomoto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpapasalamat sa ika-75 nin sa mong pagiging diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidad nin pagtubod, tukdoy kaming maging simbahan na sinudal, asin gibuha kaming mga saksi kan kaugmahan kan ebanghelyo. Inaantabayan mo kami, kaidto, ngunyan, asin sagkod paman. Patalubua kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo, asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon, palaada ang puso mi na maging siring sa puso mo, tanganing magi kaming padi, propeta, asin hade, para sa banwaan mo. Huli kay Jesucristo, kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, San Gregorio Magno, San Judas Tadeo. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, kaugaying hilingan sa imong banwaan. Asin ang tinukdan mo kan mga misteryong langit noon, gibuwang makabalyo hali sa daan, pasiring sa bagong buhay. Huli kay Kristo, nasa mong kagurangnan. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya itong kolekta sa mga misa ka nakaaging Sabado asin Domingo, nagabot po sa 38,612 pesos, may 65 sentimos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nagabot po sa 3,039 pesos, may 80 sentimos. Ang second collection, nagabot man po sa 10,437 pesos, may 50 sentimos. Siring man sa masunod na Domingo, Hulyo 26, iyo po ang ikaapat na Domingo nin bulan, asin tada Sunday, kung sain dadarahon ta po ang satong tada canister, asin i-offer po ini sa offertory. Pinapaisip po sa gabos na ang minasunod o ordinahan bilang mga padi sa San Gregorio Magno, Albay Cathedral sa Agosto 4, sa oras na alas 8 nin aga. Reverendo Junel Ramoso Argamosa, kan Our Lady of the Assumption Parish, Ginubatan, Albay, asin Reverendo Matt Jason na Aglatore, kan St. John the Baptist Parish, Kamalig, Albay. Kasabay man po ninda na oordinahan bilang mga diakono ang mga seminarista na sina Seminarian John Roger Rodriguez Avila, kang St. John the Baptist Parish, Villar, Albay. Seminarian Leonardo Avila Canuel, kan Our Lady of Guadalupe Parish, Lidong, Pulangi, Albay, asin Seminarian Ray Bondok Madrigalios, kang St. John the Baptist Parish, Kamalig, Albay. Kung may aram po kamo na makakaulang sa saindang ordinasyon, paisihon po tulos ang opisina o sa chancery. Maawat mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Hali po sa mga minasunod na anonymous, 900 pesos, tulong tig 500 pesos, 400 pesos. Don SB Appliance Center, 5,000 pesos. Parishioner, 3,000 pesos. Lilia Macan, 500 pesos. Cirilio Mercado Family, 500 pesos. Kaiser Pharmaceutical Company, 400 pesos. Asinhali po kay Eden Morante, 300 pesos. Diyos mabalos po. Tidog na po kita sa oring bendisyon. Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Ikan pamaibi, intercession Santa Maria ng Kaligtasan, San Judas Tadeo. Kamo sin sa mahal sa buhay bendisyonan, sa ngarang ka nama, sin Aki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Idinulutan na ang banal na Eucharistia, lakaw kita sa katuninongan, sin pagkamo at ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good afternoon. Good afternoon, Father.